Major Jenerál Lere Anan Timur afirma, erói sira ne'ebé mate tanba sira ukun rasik an ona. Tanba ne'e la'ós triste, maibé tempu atu kontinua hatutan sira-nia luta ba dezenvolvimentu nasionál. Lia hirak ne'e fó sai iha inaugurasaun uma mahon ba restus mortais iha postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, sábadu semana kotuk. Sira ne'ebé ke agora ita dehan restus mortais sira, tanba sira mate, maka moris. Sira la mate karik, ami mak mate. I sira mate ami-nia fatin, i ami la haluha, sira-nia esforsu, sira-nia sakrifísiu, sira-nia kontribuisaun ne'ebé ke sira fó tiha ona ba ita-nia povu, ba ita-nia nasaun. Eis-komandante FALINTIL ne'e mós hateten mate nu'udar konsekuénsia husi funu ba independénsia nasionál. Ita funu, ita aseita buat hotu-hotu. Uluk ita dehan katak mate ka moris ukun rasik an. Ninia konsekuénsia mak mate ne'e. Dehan pátria ou morte, pátria dehan katak ita hakarak ukun an, i kuandu funu, ita aseita mós mate. Tanba ida-ne'e mak ita-nia asorin sira, rihun ba rihun, la'ós Uatulari de'it, maibé iha Timor tomak. Fó sira-nia ruin, sira-nia isin, sira-nia raan, atu liberta ita-nia povu. Entretantu, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, iha diskursu, afirma katak uma mahon ba restus mortais iha postu administrativu Uatulari sai nu'udar referénsia ba Uatulari no mós timoroan tomak, atu bele hatene kona-ba istória kontribuisaun Uatulari-oan sira hodi hetan ukun rasik an. Para atu hatene katak independénsia ida ne'ebé mak ita hetan, liberdade ida ne'ebé Timor-Leste hetan, liuhusi konkista ida. Liuhusi funu ida naruk tebetebes. Liuhusi sakrifísiu boot ida ne'ebé sira ne'e duni maka fó ba ita-nia rai, fó ba ita-nia povu. Fretilin kontinua rekoñese erói sira-nia sakrifísiu no kontribuisaun iha luta ba ukun rasik an. Cipriano de Fátima, Júlio Lopes, hato'o reportajen.